Mi amas Esperanton kaj mi ŝatas lerni lingvojn. Hodiaŭ mi volas instrui kelkajn ĉinaj ideogramoj al vi. La unua estas ren. Ren signifas homon. La dua estas con. Ĝi signifas sekvi. Tio estas unu homo sekvas la alian. Do con signifas sekvi. La tria estas ĝun. Pli homoj. Do ĝun signifas multaj homoj. Estas interesa. Denove. Ren, con, ĝun. Estas multaj tiaj ideogramoj en ĉina lingvo. Ekzemple, mu, lin, sen. Mu signifas arbon. Lin signifas arbaron. Du arboj. Do lin signifas arbaron. Sen pli arboj. Do sen signifas pli granda arbaron. Denove. Mu. Lin. Sen. Ĉu estas aliaj? Yes, rigardu. Ko, lu, pin, ri, chang, jin, huo, yan, yan, tu, gui, yao. Ĉina lingvo estas interesa kaj mirinda. Ĉu vi volas lerni pli? Se vi volas, eble mi povas helpi vin. Mi estas Susi el Ĉinio. Cheese!